Jeste bre ljudi, evo nas opet u Kiki epizodu. Danas se vozimo sa trotinete, se spuštamo na dole. Gle, vidite barem kako nas prepreke sve čeka do dole. Polomljen asfalti. Sad će naš kolega Alenus koji će nas pogura malo. Ale može malo guranje? Možda. Pozdrav za ljudi. Eto, čuli ste šta je rekao, pozdrav za ljudi. Spustili smo se. Jebote Bog. Ljudi moji, vidjeli ste šta smo doživjeli sve, kako se prepreke, idemo nazad. I daj ti. Kao što znate, ja vozim trotine sa jednu ruku, a sa drugu ruku držim telefon. What the fuck? Me ubije motor. Jao. To bi bilo to, ljudi moji, za danas. Vidimo za sljedeći serijal. Joj.